Дорооболорун, күндү Сахам сирин олохтоохторо. Эһиги иннитэ бу Саха спецтехника компания хайдах туох тыраахтырдары аҕалыан сөптөөҕүн биһиги билигин сиһилии көрдөрүөхпүт. Холобура, иһинигитэ бу билигин кэлэн турар МТЗ 82 ат күүстээх Кини буоллаҕына точно пластмассовай облицовкалаах, тас өттө пластмассовай буолар бу. Крыло маннык тимирдэри эмиэ аҕалабыт. 2019, 2020 сыллаахтар. Онно сыаналара эмиэ араас. Ону гран нөҥүө наличнайын даҕаны расчетнай счетунан да барытын ылыаххытын сөп. Кини була белорусская сборка, российская сборканы аҕалбаппыт. Оттон көрдөөн аҕалыахха сөп. Бу буллаҕына Синтай 404-тээх диэн кабиналаах үрдээх үчүгэй эмиэ күүстээх тыраахтар. Билигин холобура төрдөн күүстээх хайа манна араас роторы кэтэрдиэххин сөп, метр 65-тээҕи да кэтэрдиэххин сөп, 35-тээх крабыл туохтары пресс-поборщиктар арааһы барытын кэтэрдэҕин. Онно бу хаамай атыланар тыраахтарбыт 2019 сыл Уонна 2 2020 сыл хаҕатыгар бастыыр сыл аҥарыгар хаамай атыламмыт тыраахтырдарбыт 24 ат күүстээх Сентай кини үс цилиндрдээх уонна манна метр 35-тээх роторы метр 35-тээхтэр мен кэтэрдиэххэ сөп гынаары чуть ыйааһыннаах оҕус буолуоҕа ол онно булан кыраабыл арааһын кэтэрдэҕин Пресс-подборщик биоһун киирэн оҥорор пресс-подборщик эмэ кэтэрдиэххин сөп. Колеята улаана метр 25 буолар бу кинини. Кэлин көлүөһэтэ ол эмиэ саҕарыйан биэрэр. 4 ВД блокировкалаах. Эһиги иннигитэр бу 2000 сайын саҥа моделя диэхпин баҕарабын. Тайга 204 диэн Синтай трактор. Тоҕо Тайга диэни? Кини оттон комплектацията чутатын от күөх дьүһүннээх, онтон тыаҕа окко маска маарынныыр. Онно буоллаҕына кэлин көлөһөтө улахан. Тоҕус аҥаар хүрбэлээх диэн покрышката. Онно бу колеята өссө кэтириэн сөп диэн. А так передний колеята миметр хүрбэ биэстээх. Ол же курдук блокировкалаах, передний муһу үлэлиир, үс цилиндрдээх, хүрбэ түөрт ат күүскэ үлэлиир. Онтон була бу Синтай Постоянно тылын тыраахтарбыт разницатын көрүөххүтүн сөп. Көлүөһэтэ улахан уонна кэтириир диэн. Сөп. Онтон дальше бардыбыт. Билигин бу сайын эмиэ саҥа модель аҕаллыбыт. Кентавр 244 диэн. Кини буллаҕына бу Сентайбыттан уратыта диэн. Оттон капотун быһыыта атын, кыратык Колеснай туга размера атын, көлүөһэтэ кэлин көлүөһэтэ 9 аҥаар сүбэлээх буолар. Онно туохтаах сиденьета бу амортизатор кудуктаах. Аллара түөр тахсар, олорор ымнаҕас бэлэминнээх. Онно иһиммит синтай бүтүтэ күүстээх улахан разницалара суох диэххэ сөп. Колеята эмиэ оннук же метр биэстээх буолаллар. 4 ВД. Мына дьүһүнэ маннык оранжевай үчүгэй дьүһүннээх. Тавар моделлэр буллаҕына хас да сыллаах Россия иһинэн ыытыллар выставкалар кыайыылааҕа буолар. Онтуотун бигэргэтэр кэннигэр сертификаттара, оттон бутуохтара бааллар. Продукт года 18 16 сылга доверие покупателей диэн лидер года 16 сыллаахха, товар года 17 сыллаахха оннук курдук. Оттон бэйэтин эмиэ көрдөрбүт трактор. Так Белоруссияҕа буллаҕына оттон бу тас киэргэтиитэ оҥоһуллар диэхпин баҕарабын боростуойдук эттэххэ. Билигин ким даҕаны манна тракторы Россияҕа даҕаны, Белоруссияҕа да оҥорбот. Барыта китайскай трактордар, барытын Синтай завода поставкалыыр. Онно просто поставщиктар араас-араас буолаллар. Ону ол поставщиктар бэйэлэрин ааттарынан ааттарын арылларытан ааттылар диэхпин баҕарабын. Ис өттүгэр эмиэ запчастара оннук же курдук, туох разницалара оннук Ох. Кэлин көрүн трактордары араас модельлара бааллар. Көрөн хаалын, тутан хабан хаалын. Кэлэҥҥит көҥүллэтэҥҥит сүүрдэн да көрүөххүтүн сөп. Биһиэхэ тест-драйв курдук. Онтон билигин өссө 200 төрдүн түттээх кабиналаах хомулла турар. 500 түттээх кабиналаахтар хомулла тураллар. Бүгүн киэһэ манна уже 500 түттээхтэр тахаллара буолуо. Онтон понедельникка 200 түттээх таххыа, өссө бүгүн 180 син тайтаххыа, урку Тайшан диэн биһилиндэрдээх Эмиэ олох дьон хайҕабылын ылбыт трактор. Ол эмиэ таххаҕа выставочнайга. Ону кэлэн көрүн, дьоннор трактордан ылан бүтэрэ иликтэринэ, бачча үчүгэй шанс баарыгар диэххэ сөп. Олорон көрүн, ыытан көрүн, сөбүлээтэххинэ заказтаан, кредит үлэлиибит. Холобура, рассрочкада үлэлиэхпитин сөп. Бастаан төһө эрэ бырыһын төлүүгүн, онтон хас эрэ ый буолан эмиэ төһөтүн эрэ төлүөххүн сөп диэн. Постоянно круглогодично оборудование трактора аҕалабыт. Ну, билигин билиҥҥи ситуацияттан үчүгэй көнөн эрэр. Кэлэрэ-барара иһин түргээтээн эрэр диэххэ сөп. Онон сакаастаан туттун хаһаайыстыбатыгар холобура трактор окко эрэ диэн наада буотах күһүн буллаҕына хортускаатын хомуйуоххут тэлгэһэтигэр туттуоххут ким дьиэ туттар хайыыр маска окко да туттуоххун сөп уонунан тыаҕа хаамай наадалаах трактор дии саныыбын Чернышевского 100 аадырыска Дьокуускай куоракка күүтэбит.